Okay, shebi una just hear wetin our Nigeria police talk, the PRO to the Nigeria Police Force, wetin im talk concerning about the people wey dey do cross dressing. E say we no get law, we no get am for law, I mean, when e say anybody wey do cross dressing, e go face this so penalty, so penalty. Say we no get am for law. Na true im talk. But we get lawmakers for Nigeria. They say wetin no good, na im dem dey forbid. Now, as far say they know say this cross dressing of a thing, e no good for eye, they need to come out, make dem put am for law, like wetin Ghana do that day. Nobody wey go fit do practice any cross dressing now for Ghana, say you wan dey do am. If you do am, you get wetin dey follow am dey waka. Nigeria lawmakers suppose to still do their own like that. Why? Because everybody know wetin dey inside that thing wey dem dey do, cross dressing. You understand? Because the police PRO of Nigeria police dey let us to know just now say, as far say we no get any law wey say make dem no do am, so far dem no do something else. If dem do something else, you get proof for it, dem will face the law. Good o. But you dey see husband and wife dey waka for street, you dey see dem for anywhere you go, but you dey see dem when dem dey do that thing? No, you no dey see dem. But once you come see say the wife get belle, na from there you know say dem dey do that thing. Na so people wey dey do cross dressing, na so dem still be. You cannot see dem when dem dey run that thing. When dem dey do am, you no go fit see dem, because no be street dem go come dey do am make you see dem. Because of say man no dey carry belle, you for see say dem don dey carry belle. If to say if man do that thing, man to man, if he do am, e go carry belle, you go see say dem for don dey carry belle. Na dem we for believe say dem dey do am. Dem dey do am. Everybody know say dem dey do am, but it's time for Nigeria lawmakers to come out and put this to end. Make dem no dey do am again, make dem stop am. E no good for eye. Why? Because this young generation wey just dey come so, this thing, if dem follow up with wetin Bobrisky dey practice so for Naija, if dem follow it up, una know say anything wey enter Naija, e no dey gree finish. If dem follow it up, e go too late for us o. Why? Because this corruption wey dey happen for Nigeria now, the beginning of it, if for example dem off it, e for no be the way wey corruption come be for Nigeria now. Na because of say dem no carry hand follow am take stop corruption, na im make Nigeria dey find, na im make we find ourselves in this wahala wey we dey for Nigeria. So to stop it now, e no easy. If this cross dressing wey Bobrisky introduce enter Naija, don enter Naija head finish, to stop it na wahala o. We dey talk am now, una no wan hear. Una dey arrest the Very Dark Man because e dey talk the truth. No wahala. Dem say anybody wey sow, e must reap o. Now, if you think say we no know wetin we dey talk, thank God you get children. Your children go still get children. The time when your children go start doing wetin Bobrisky dey do, either your brother children dey do am, your children dey do am, your great grand grandchildren dey do am. If you like am that time, if e good for your eye, you go know. If e no good for your eye, you go still know. You go remember us when dey talk say make una stop this thing wey una dey do. Na wetin I get to talk na im be this. My people, what do you think about this matter wey dey for ground? Leave your comment for the comment section o. Like this video, share it so that Facebook will also recommend it to other people to see. Na here I go end the talk. If pastor preach finish, he go cover Bible. That is why the Very Dark Man go say, you go learn and you go learn in the hard way.